Hoy te traigo un tartar diferente, un tartar de lubina con salmorejo de sandía. Se monta en forma de corona y se corona con una jarra delante del comensal. Ligero, técnico y perfecto para los días calurosos. Empezamos cortando a trozos el tomate maduro, en este caso de pera, que es el que normalmente se utiliza para salmorejos, gazpachos, etc. Y que los ingleses llaman plum tomato, tomate ciruela. También cortamos a trozos grandes la sandía. Podéis ver la lista de ingredientes en la descripción. En el vaso de la batidora ponemos los tomates junto a la sandía y trituramos unos segundos hasta que todo se integre bien. Añadimos el pan, removemos con una espátula y dejamos que se empape por lo menos durante 10 minutos. Pasado ese tiempo, volvemos a triturar a máxima velocidad hasta obtener una crema fina. Incorporamos poco a poco el aceite, pero bajamos la velocidad para que emulsione correctamente y logremos esa textura sedosa tan característica del salmorejo. Probamos, ajustamos de sal si hace falta y colamos para eliminar cualquier resto de piel o pepita. Reservamos en frío hasta el momento de servir. Lo primero es poner el lomo de lubina, limpio de piel y espinas, a curar ligeramente con una mezcla de sal y azúcar. Solo por una cara y muy poco tiempo, con 25 minutos será suficiente. Este paso aporta textura y realza el sabor sin cocinarlo. Mientras cortamos en brunoise fina la nectarina. Ya veis, primero en láminas de unos 2 milímetros, luego en tiras de otros 2 milímetros y luego en daditos, en brunoise fina. Repetimos la misma operación con la manzana verde. Primero láminas, luego tiras y luego los daditos, la brunoise. No he pelado la fruta, lo que he hecho es lavarla muy bien. Me interesa que tenga la piel la fruta. Nos da textura y aunque parezca mentira nos aporta sabor. Por último, hacemos los rabanitos igual que hemos hecho la nectarina y la manzana verde. La manzana nos aportará acidez, la nectarina dulzor y el rabanito un ligero amargor y terrosidad. Vamos con el tartar. Hemos enjuagado y secado los lomos de lubina. Los cortamos en dados pequeños de unos 4 milímetros y los colocamos en un bol con hielo para mantenerlo bien frío. Si te está gustando el vídeo, danos un like, suscríbete. Ese simple gesto tuyo nos ayuda una barbaridad. Para empezar, vamos vertiendo el aceite de oliva y las gotas de Perrins encima de la lubina cortada. Incorporamos un poco de sal y un poco de pimienta molida. Luego añadimos un poco ralladura de limón y mezclamos suavemente, removiendo para que el pescado se impregne bien de todos los aromas. Dejamos reposar un par de minutos sobre el hielo. Incorporamos los rabanitos, la manzana verde y la nectarina picadas. Removemos para mezclar todos los ingredientes y una vez mezclados añadimos una cuchara sopera de salmorejo que nos servirá de ligazón. Mezclamos de nuevo, probamos de sal y lo mantenemos en frío hasta el momento de emplatar. Para montar el plato colocamos un aro de 10 centímetros en el centro y dentro de este otro aro más pequeño de 6 centímetros formando una especie de corona. Rellenamos con cuidado y con paciencia el espacio entre ambos con el tartar de lubina hasta la mitad. Las cantidades en la descripción están calculadas para poder hacer 2 raciones. Presionamos y apretamos ligeramente para que al desmoldar mantenga la forma. Retiramos con mucho cuidado los aros. Primero el exterior, luego el interior. Decoramos con unas láminas finas de rabanito, unas medias lunas de manzana verde, unas medias lunas de nectarina, unas hojas de hierbas frescas como puede ser eneldo o perejil, pero acabar el plato a vuestro gusto con total libertad. Servimos el salmorejo en una jarra y lo vertemos en el centro del tartar delante de los invitados. Es el toque final para convertir un plato en una experiencia. Podemos acompañarlo con unas tostadas de pan o, como en mi caso, con unos grisines, también llamados
palitos y en algunas partes colines de aceitunas negras. Y listo, así de sencillo tienes un plato vistoso, refrescante y delicioso, ideal para sorprender en una comida especial o darte un capricho diferente.